asense yiga tumenyete na bwate michando gusuya itira senchira yemo guseyende ritiko rero igona gutarire guikase kinyoro kieria nyibi egotoke meya bogeka ward imeya Kitutu Chache South county ya Kisii asenkumirana no mungwana yomo kurwa se amateyemo uyubwata amangi amanene amarito alietira sobogima bwaya taliera bwika amate yaye yonsi gucakira muraba mwabo basubati ba mwabo bayetira ya talimake asamagima abo na kiarorire nganere bya asange negataseni kya Ndizi TV asange na inche Sara Nyarangi on Twitter asomorobelio unayetero yuko gochera kera litiko lya Jumaine ense ya manenusu yabo tuko tarabakwendera gotobwatya wetera senchira yetu mitandao no tulegalia YouTube Ndizi TV News na website yetu ya www.ndizitv.or.ke no nya Facebook na bagotobwatya na Ndizi TV News Digital egaro nyara kubati merobeli yetu asenchira yobwikirano karibu sana yo mintu aigana sata ambe ntwali go sira kurende twikire ndiyamana songo ena bagoto taibona marieta au kurilie kamera yiga otebenga amaene no tolibogika gosenga itorega amaene ndabiko batebi no tolibogika imeya iri anyipi njya marieta ngorukwa ebanisi mu manyi meroka igaiga no inka ase tuibole tu asana mamoyo mo omongino goruku Faustina ke muntu meroka igaro mongina ogatano sabangina bomo gaka meroka bangina sita igatatu mina bwata bangina batano no mau mina ka bomo subati ogatano agomo subati ogatano ewa iganyo matwe senka ya ase omwaka wa 64 omwana oyo mwana akamanyora ase omwaka wa 67 oina ero mumuro minto manene tukaiborwa abana 10 sabana ba 10 na bana ngo bataja marieta naboko bakwana omwana omonega akorukwa Juvenal Sopia meroka obwati buna Thomas Mulyango meroka obwati buna John Osongo meroka obwati buna Alex Ogata meroka obwati buna Evans Mumanyi meroka obwati buna Eneri Agai meroka oitore twins nera omako obwati buna James Andama Delate obwati buna yondo kukuporo mundu meroka obwati buna Mariam Mora meroka na Vincent Lioba meroka igo murabange umusika kabayo mo turaba murabange umusika kabayo mo mabuyeka umusika na romo kogoti igane igaibo tu aso mwaka wa 85 agaika gati ya 88 nera akaba okoremara karale kibole mabwaye bwachite banisinde twanda ngora okay obole mabwaye karabwachite nigo abetu no muntu sobo tukubwanenge mambia yemo boguchibukira naibwete egenti kyo kuvuga isiko karo umwana moke agakwana kana akwanete nabete imanswa egenti kyo kuvuga isiko bunameki kyo kuvuga buno musigo rutetwe yebona kwa patimbaya kana akwanete akabali imanswa bono arekati iri kubwakire tukanyata ari gukwana na imoge tu akairu baka nyakitali ya no ya hema kamenya oranga mitensita na ruseti borro kara gwetorro ruseti borro atabweneti banyakitali bagata hata wesi muirenga chinga kichia ye nyasama kwa nyasako mutumuke ige mutinye sita tali gukwana amenya nyakitali kare getenga kia moka irandenga abantu mbachete bakamorora abantu bamutakire tamaya egaikira gakwana kara kwana takende segeke tambe yange miaka 5 lakini obalemo obuororo baina ria kalemara akaba omolemavu ruabu tuga accept ese family twatwalira omwana oyo amasenke yoro omolemavu bono tukabatora abamura 8 abamura kianda no musiko olemalete lakini mbura no munumo bole tata gunyaro kwano gusibna renge nyagitali ali kachangia gatware obolema no bolema na magoro bole usimo obolema bole amagoro na kitaga kwana kuwabu agacha gasubure kurwa kaye bukinyo kicyuma gotalera nebikoroto ere mbuyale utwa basenga kientambe toroboronge tukabalende tokosomera kisita garawe familia polygamy mangana na manga ko baroro tukuru monte na someta segete
chibese chinde nchiabota bakwenda chia high school lakini kuri omonto nyasaye akamuseseni agatwara kiria agokora omuro oyo omonene okoruka yunari sopia naturwanirete sanyarete akanyara gotosira buna omomuro omotange ase omochi akanyara koboga gotokini nabande kogenda bono egenti achite koba egekong'waka ase obogima botomenyete omuro oyo ominto otorwanirete tokaba togokina niga aringo omonyagetari bwa ekienyeji nero omonene gocha rende abande bakabwata enchera tukaba togakina kiafi na kimobere ase enchera ebwenerete bono kore omonto oikire otwarire family yaye yache koba omwaka 2009 2008 omwana oyo ominto oyo amokonyara gokora driving otwaire enchera ase omwaka oyomo akanyara koboga koibobe akaibuna n'amagandi ase omobere karaibwete buna n'amagandi akanyara koba okubira onyagetari esike egetambe emiaka 2 3 4 5 mpaka egaika miaka 7 baremo obore ase omobere oikire obaire nse furati obaire ekerema bosaigo kare egete abwo kabuka gotara chinyagetari chiabori paro Eldoret echinde chiabo Christine Marian level 6 oboriro obokabo obositi wapati mbaye kare tuko kuba 2017 omotenyi komi kare twairwe kwende yaye airu na rubiesto atikurwari twatebiwa kona leukemia cancer bono wapati mbaye karara alta gatike familia omukungu n'abana baye batatu bono kuruga abo oikare gumoro oborwire obo baye karabutamba ikia bwatite buna na arthritis karabwatite na arthritis bakarokana chi stroke ase okoboko gokoria nande ase okoboko konde gwokobere lakini bukagacha oborwire bokoruka cancer leukemia cancer yamanyi but oikare omorwire n'abande mbara borwire ase omwaka oyo omwana ominto omokogoti nere still nare omorwire nere egaikera nere omochando orio obokoigwa amagandi omobere egacha stroke goikera nere akaba omorwire nere moya nari na efamilia yaye n'abana batatu abana baye omong'ina oyo akoruka Jessica omwana oyo omonene akoruka mama ntibwate nande ntibwate papa kuruga abu nande bono abwo omomuro ominto nere oringo amagendi Mombasa yache goika omwaka oyo bwa 2010 kwenda 2011 nere okoigwa omochando oyo borwire nere abu Mombasa mogositiwa gotiwa kogenda obogendi bwaye okorusibwa nyagita okorusibwa abu Mombasa aretugusi yache kurwari bu nere agacha nere gaikira n'omorwire nere omochando oyo bw'amagoro egacha omochando ore arthritis aborwire bw'amauga bono nere pia muntu okukwana iga niga akorukwa Alex ogatomeroka niga are n'abana baye bane ntibwate omwana oyo omonene okorukwa Emmanuel wache yonde okorukwa Ezekiel ntibwate n'abana bande abake babere abamura bono nere nabare nyomba n'omoremavu tokumanya kogenderera ase obogima obwo otogendererete obogima obwo iga bono oborwire obo bwasitiri bwabere ase abanto batano omong'ina nere otorete boronge bono nere kiache koba omwaka 2017 kwenda 2018 nere egaikera osoire oborwire bwaye akaba okorwara ogotakirwa ende operation Moi Teaching Hospital lakini ekanyara koba emiaka yaye yachire eri kwenda gokorwa operation nyasaye akamokonya akanyara koba gakobwena lakini abwate omochando bwogoturwa bwaye ase obongo nakemobere lakini ero yokorona stress ase abana baye barwarire iga naye nabamenyerete oborwire bono ase efamilia ntibwate challenges chiri chinkong'u chingaki chinyinge tokogenda nyagitari bokoira oyo bwate oyonde kare gesero nande gokwenda gochia nande oyo orwarire gokwenda oyo narwaete abanto mbobwate chifamiri chiabo bataete koragera bataete kwenda esukuru bono yabeire egasi Rika torega bwebanisi kuri ndi nkwira ni magigake kero mo kwenda chinyagitari echi
amarwira usuriro bwali bamuraba minanye batano bono yo mona sirte wantebi and pole sana inki abanyagitari bagoteba what is the cause uriro bomboro byo gutana gutuka abantu barwari abanyagitari bakire mbaka nkinyorete abanyagitari ba level 6 gakisi bakire kitokte sano kando kokore discussion igore amanyi nga yabangwana aba amanyi nga yatomiru cyabo Kenyatta yanyoreka nibo bwate umucyando bwekaine lakini umucyando bagukwana nigo bogocha bagoteba nabeko banichi kansa chikubatora lakini batana ki umucyando bw'uburiro buya turi kororokana twakire cyane tikeria safe family ko ligere likurwesa umuga komentari gonya ikomaro gore nyali bali rogora liboge tutu twanyole umucyando tole ngoro twiranire sobo mongino minto koru 1920 karbe bwire family abo na erega igoboge kawo twanyole umucyando itoyoro one karero ororo twikire tomenyerete nikitangutangu asoboge mubo asengencho oboruro bwa sitiri ya sitiri abantu abange bale bitanda ono etuwika twashina ki yitokokora lakini rende twirane nyasambi amono sengencho gukina koira boge mambo gende toko bwakire rituko science cy'ubururo bekero kubuligirirya vanisi okay science inchire cy'ubururo science y'ubururo bo karabo bocha nigo umuntu ayakoigwe gento buna amagandi iberera obokendo kari kire gabo yacha amagandi ayakunya kwa buno nkorale anya kokoro murenya kitali kyabana arthritis yabasoro kurwa buyamanya gote yaso batabe ya electric stroke okay kare ya electric stroke abantu bona ba science badana ki ekwa wacharo kemia kansa yagacha kansa maros MSet ono nabero okuchana kwanne katiga igase obomubo tomenya igo bono asa muraba mino mbalenga mutigarete muri buje mutabo ati mucyando yakarabande wande birimba bwate mucyando esepe abantu 10 epe abantu batano karutu arusirio iyo sirete nabekorokana nabubare boronge lakini naba batano kasoro cyabanjiro abana uno mumuro y'amanino tolendete yani gajita uno muntu frustration oburukaine le familia yanje gete kagandange miaka 22 yaje lakini renda abantu obaye mbaro era ni gajita gatwaro kuga 24/7 wano gatoko lengere yani omuntu kugalioka iyo kugalioka ntirente na kimuntu gukwana kwana lioka ese engakie nyake mengi lakini naera gatoko ligereriga no ogotika kwae kwegasi aya tigete ne familia yako baseberekana yo corona ki birecha na ititora kayagacha bire akiyagacha sengenje birecha mwanya abantu Mbiyamone Evans nande pole sana saya mugenda tugwitira buna mati mayene na mangana makongo na mangana yo wichanianga na kinu ne familia ino yoka machando yule ndakete turaenda somo timokasense mu ndi studio tokuirana umenye to taingana kyubulendi bwabo muraba mino nanya gitari mwachire na kimwate biwe weni mbaro gose ngaki mancho muligereria turi na Evans nigwete no mugano bugwe ichania ama Evans oyaeteire ere amone amati yae akwana kiwenero kulinda bamuraba mwabo bwateme chando tobese gusuka enero Ndizi TV wansubo musi kwera na tore ase round ya kabere tigaturaenda sumutimoko moke Ndizi TV ubwansu bw'umugusi twakoriganiriye ase kliniki kya Marine Dental kegotoka imeyumu cy'obusongo asamagacho agusi Mwalimu Sacco Plaza opposite Golf House angenegetigie chigosori kiagusi Stadium rirongoria gatano room number 46 obokorori bwaito ni gobore okorusiwa maino okobekirwa maino ogosibirwa maino okobangwa maino na yanda mange twakiresimi ase namba inoti 52 isano na iseto ibere eyemo marakabere isano nemo marakabere isano na iseto isano ika Marine Dental Clinic asaba manyi bobo korerie bwa maino bwekerengo kigoro Marine Dental Clinic, restoring health smiles.
College ya Tenacious Hub niyo igurite mirango yaye guciese bari batagite kwegera ubu bweni bw'ugutumika imetegeke gusi aburukigwa bari yabubwate alama yedi nabo bagosomera imirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asibari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomya bari chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Oyuko manyamange kubotekana n'obukorani bwabo batarire imuyumu chukisi asamagacho a Twins Towers rirongo lya kabire gosoba kirisime ase namba enotibire isate enoti sano na ibire nabwo kubandikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke. Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO. Wima Electricals and Electronics nabaoni abebintu byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika cyuko belia mache, DVD players, chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester systema, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumu chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, a room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakene kirundekerene nego kurentera chibice chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu uomogusi. Biyama naendo mwanchu muligereria ogendete kubwati murubulio na yeteire kurwa Ndizi TV nero wansu bumugusi ekeronde ase ensemo ya Bugika Ward turino yo Minto Evans turene kurwa sumutimoko kwenye tutaraenda na kubulinga kero kindi umuchando yo minore nyumba yeno namba isano bose na bana ba mino bana kurishi nyumba chini baba umuchando injegende yo kanda tebe asiji nyombe chi sano na mojo musominto karanguligereri chinyomba isano muchando ndeto yororo banta abuna bayibolite bonsimbu yabale yasaye nabakonyete no bale iye abamenyete isko wete nturi kuibu story chinde osembarwalete tokonyora mbuya bale lakini naora bali bamenyete Kenya bonsi tokorora mbuya bale lakini bono muchando oyo nigora se enyomba ya itoyoka iye se nyomba ya itoyoka ono inche omugusia gateba iga negia sirere njero gorekerige njero mate lakini njirende kana ngoligeria sobo gimobo inteba nyasa olio lengo mochakano nande na ruro na rura abugikara nakale wone ntubwate challenges chirabarwira ababarwalete etokonyora norobo gimobwabu na bamenya teiga boge moboni goboro bokon senge njo muntu lengo kolega asyo somya bana bae yatokira urwali renge tandale
abana aba mbatete gosoma mbatete kuragera nabe konyora esite yete nino ndete yogokorera oyonde bonsi pioro ja bakubarigeri nabwo baruarete bale bitanda iga bono obogima obo oboro bokong'u chibese no chokubaire nyagitari nabachiko bachinkong'u esengenjera bakonyora monte natakere clinic monte natakere kuragera abana ngoenda bari chisukuru iga kwanyora amang'ana yara amakong'u noboruiro obo nigo bositete ande bogendete komenta kere rituko bomentete okonyora obore ekwende yaye percentage ere igoro mono igo goteba ng'obotaka mbore ase omochi oyo na obotaka mbore ase chinyomba chiaba muri abamino. Okay, njira male toteba obotaka mbore oro banana ase omochi oyo obotaka obo bokororokana kuru oboruro bwabete ase eng'encho ekibabwate giajira ase nyagitari kiarire abantu aba bonguragera bare ngosoma bare na bintu binga amaitachi narororo na igo obotaka boro umbororo boro bokong'u sana. Akero kendo goikera bono iga Evans ng'aki chiamate chiga gose bamura bamino n'abana babo n'abakungu babo ngwateba mbabwate chiamate ng'oko baretera kende bakuri ng'ai bakurusia nonye nendagera nonye nechibesana bakwire skuru ngai chikuru ng'e sponsor yabo bono torateba bono inche ndagete goteba iga ase obogima obo abana abaminto buna barwarete iga abaswati ababo eita etoko bachire bakorire kibarua no giachwa kali gose omonto okorire chikonda gose nore ngende boronge kerikiane mbwate gesinini tingutaka abana baboka bagende no esukuru nabo tokoragera nabarobwo kiri mbwate geke naba igo nore nge ngokwana tari gasi mbwate no endenka lakini egende gekorete endenka ni gore yo maruira ya sidiri ninje ndunga iga bagoteba na atamiro boruiro bana batamire kurwa sabari bone sabari yo konyora no ni bitoki osugurikira muri abamino bonsi nakiyabeire nande ng'ayo konyora kuru akaroto bwatimirimo anche bonega nganda kwana ninje n'umuntu le amore asara okuri na ole na konde inakora gose ekimbegete mugonde nkanye kiame ngora akora ndo boli meboka mune bwe misie na bingini ga mugondo na bintu bisinini na uchumi rere yasarekire ekaro uchumi yasarekire bono nore amate oyora aba assist naro rata ko assist umuntu na assist rera assist yageke nande mahambita akurwa iga abantu manyere to mu borobo kon borobo kon ntanyar ko bwinkwelesa litukondre lirikwanga krete simyo gante binga amangana yechinyagitari mkwatebe tuwange oliyange 1.7 million no mumroyo amugose mbonsi kwatebe okay ekarana na tebe tubuse kwerende ena chiete chitokta isatu bakaenda amo bagasoke result bagatebe kwende gore yoboriro bwa chirenga mbo kunyara ko bo kurwali buna muntu amase nyagitari bakama kuligire bagateba oboriro nigo bwenerete gusubule kuruni chibese une chimillioni bere osense ya 1.7 na ande egabukara batogete nyagitari une karokoro kukichabe gese tenwek entali nene chiri chinene chisomerete gore ya mauga na bintu binda semesete yo mubere no bwaga chibo mubere na ki abalingoli abara ba science abanyagitari bamaite ko bakorigereri senge nje nyagitari ninje abare bo 6 baroba sinyire ba magoko barusiri ororo ono kiwa kolije wikirege karwate wetu amangana yechibesa step kichi wate umire gokora okay bono wikire no ene amate gosobono muri numweka gasingira igonde tayore na hachane bono ina tema kominyoka korosi mujyango ikana tema korosi ngaire n'ikibesa ngonyora kiregatwa lakini kolengana uchumi bune yabeire nganyora ngasininge 11,000 ngaruse siege expenses kigatigaranga kiri bukomene sana no kiri bukomene sana mo ngatemo ngarabona mbi abantu abana jeruye na chefu kibese kibe 15 gose nenyaro gusuko matrist kibese cy'uborwari nchiyo nchigo isana ibo wikira bono iga kira litiko na bakubuka baba nyomba ibo totally igo bai noro kuibu baibwete para nere bakarorire renka munde miaka yonse na bakwamete nyomba tari kuruka nore para omubugori omubeke isuko aterero mugaso nando mwira ni nyomba bono obuna bwobogima bamenyerete
na bero obogima bogwikona mono lakini obo nabo obogima bamenyerete ase eng'encho ngonya koba comfort tore tubatebi buna nore inu nabo muri gagetanda na mukuigwa omonto orenga borongo okure lakini inu morororo Nyasaye nabanjete ase eng'encho mogendete gosuma obogima oboke bakomane noite sawanjira mobwene Evans ngeke yoko omoyo kabisa iga oromoremereri ogendete guchandikira abana ba mino nyenonde kanga iga ebegete kando ne family yae ngaki no abwate mukao no bwate na abana echandikire ngika yake gusuguma kabisa kwa ranga kiri bwategeke tugosange na abana ba mino nkieke inchegende ngukana narengereri mono pipiri ngonya somande nandi gukwana inche no mu STA karendo mu STA ninsomete igoro ya Ayubu kana nsomete igoro ya Ayubu nindo cha Ayubu na kyalemerete mechando kare amochirete atebu mara abana baye bakure enibo yaye asire chingami cha kure nebinte binge inje kuligere liga mawa kesabu obogimo obune menyete iga sababu ntigere tuinde moyo itenere nyasantigere mbasubulikere isikoba ndige kubasubulikera ngoro obune na inje na besite enda anyole bonege ntige kongo moyo intigire kobororo asenge kubakorera ekina giko kyanga moyo na kosoma pipiri kera lituko na kolemereri obolemereri bwa Nyasaye bona bantu waikire Ndizi TV obo ni kwa nkoro kyoko wocha saba gusisika libaligirete Ndizi TV nande bakuligirete asichense chiga kwa ni kwa nkoro kikolio komoro chenga nale konyora enchire ngana iga nabona injinalo chakoboka ke egensirira abantu baminto barabarwiro kuga ni kwa nkoroki kwana no mugusigo chiga inje bona gende ndagete gukwana aso mugusie iyo na inje no ngibwire gatigabo ndagete ntebeiga monto moto konyara ndire gwikera kwanyora orata kanore esirikali ya Kenya kirira atwaregeke etonete asobogimobo kurwanira abantu abanori gore yesisemi kurwanira abantu abanori gore yenyagitari kurwanira abantu abanori gore yo komenyera gwakere lituko ngakibakuragera na anene emwe batebiri gutoko no nyagitari ese ngenje naboranyoro bakoiru babwene batiguikorera ebintu byabo nabangokora no renje ntwaro musigo ro muguswa ese ngenje ninjiri mbwate family yane imbwate abana batatu nyaruke mfo mutwere ichuni omumure ni itago chikokora n'omwana omukare grade 6 inchende nabarogwo yo omonginere yachete sikukukwania abairi baye ngumbu omenyero rotanya gocha yamenyeta kana ta chete no mwako kana genderete igapati nche no amenyeta gutumira rekende omonto atuma so mwaka karayi bwete ose semitinye karayi bwete tinde gitikotebu na ngotoneti ari ase ngencho ekiro muguko kwa manyene no manyete yese ngencho nore family menyete njena abana kutoso kunko yororo igana ndatana kigia karokoligi nero maite gia chete koligi ese ngencho igobogimobo no bokongubure igona ayo menyete bwikana abana nje ndebwekana abana naye no genda tukuyetera kifia ani mimi naendelea kupitia kifyangwa ase ngencho nabero musigo omokongu nabero musigo omokongu igoko ni kwa ucha saba gusi baiwekerereke bakonya sabakonya banyina baraya bakuri nora baraya bakuri siasa naboko baye namba yawe yesimi kero kendo muntu narora atagugwakira bwati murubure yo atagugwakira gusatake kugutarira gusatake kugutumira kende yonse bogusimba abantu babi niganda arutanga ni account manya kurwe namba yesimi account yere 01 2 0 1 2 4 7 7 3 9 3 0 0. Ini account number yebengike ya National Bank. Okay. Ni namba yesi 0701 62 8 24. Mbiya manonga kitaba gusiba bwatiro ndo batagwakira na bakugwakira akiro kende ngana yawe yo mweli guchasa abantu mbara bagwetira makongu na yo gwetero rinde tabana ba mino Evans ngana kiora tabi muntu buno oli sikali nero orosire kulenda naembe muraba mwabo barabaruire bunaye ingenda atebaiga obogimo bokare tomenyete omori orwalete ni goko iro obogimo bori arwalete nayo manya no orwalete
igo abaminto nimanyete ase omogusi gosesa abakenya gosesa baritora sensei oborwire mboro karo omonto mina arwarire lazima omokorere buna ayo omonyene oraikorere karoro omorwire incheke nakenda roba semina kyo omonto karwarete natakeire goika ang'e ase enchera ewenerete lakini nenche ndagende ndabatebia abaminto iga egento ekene namotusabirania amasabo ase eng'encho amasabo nere enchera ya bene mbia muna ebanisa ase ogosanganainte nyasaye nakoreko nekiae abana bamino bagwene nayo nyare kurinda efamily yao nomogoko asante mwanchu murigereria na rayo Evans agwetera kuruga igabogeka ward otoka ya Kitutu cha South account ne ya Kisii no mosibo na mabira nande nimechande menene ekeruru cha abana bamino moiburetu na barabwo baraira sibitanda asuburuire butamanyikaniti gwikabono batari kwenyara igo nabokororera Evans kende namba ya yesimi nere yukonya gwetagabo amane namba ya account namba ya National Bank nere yuere gabo ekarota getoka mokonya kende yonsi mwanchu murigereria morutere kende gabo nera nyare kuigwa nganare ne chinguru cyogosira abana bamwabo n'abana babana bamwabo wikirabo no twikira omwelio bumurubirio ona yaeteire oyogwechakira ritkuria Jumaine enseyemo nenusu inche nigonkoro kwa Sara Nyarangi ontita ande botambe nigo bagoteba kora maya ogende.